tuve 3 años de tanto sufrir añudo, receptor, pobre y desnudo, a procurar suerte nueva. Y lo mismo que el peludo enderezó por mi cueva. No hallé ni rastro de rancho, solo estaba la topea. Por Cristo, si aquello era para enlutar el corazón. Esta tierra en que el paisano vivía y su ranchito tenía y su hijo y mujer, era una delicia al ver cómo pasaba sus días. Recuerdo qué maravilla, cómo andaba la gauchada siempre alegre y bien montada y dispuesta para el trabajo. Pero hoy en día, barajo, no se la ve de aporreada. Cosa que daba calor, tanto gaucho pialador y tironeador sin hielo. Tiempo, hijo, hacienda y mujer. Sosegado vivía en mi rancho como el pájaro en su nido. Allí mis hijos queridos iban creciendo a mi lado. Solo queda al desgraciado lamentar el bien perdido. Son como demonios. Es bueno que le saquen ahora el diablo al cuerpo. No me quejo.
No se quedaría sin ella. ¿Y sin mí? ¿Sin vos? Sin vos sí se lo quedaría. No inventé cuita que se contagia. Bueno, junta la hacienda. Que se van a chupar las manos. ¿Los dedos? ¿Los dedos? Los dedos va a ser poco. Ya comieron, ¿no? Es hora de dormir. No se les va nunca todo el cuerpo a ustedes. Toma, toma. Superior irse en brazo del amor a dormir como la gente. Soy cantor letrado, mas si me pongo a cantar, no tengo cuándo acabar y me envejezco cantando. Las coplas me van brotando como agua de manantial. Soy gaucho y entiéndanlo, como mi lengua lo explica. Para mí la tierra es chica y pudiera ser mayor. Ni la víbora me pica, ni quema mi frente el sol. Yo soy toro en mi rodeo y torazo en rodeo ajeno. Siempre me tuve por bueno y si me quieren probar, salgan otros a cantar y veremos quién es menos. Nadie me puede quitar aquello que Dios me dio. Lo que al mundo truje yo, del mundo lo he de llevar. Buenas, patrona. Buenas, señoría. Alguien en el tío rey. No, no, escúchese. Yo no hice nada. No. A Héctor también. Vamos, vamos, vamos. Vosotros en silencio, no. Vamos. ¿Y vos? Dice de Inglaterra. De Inca la perra. Abrelo. Vamos, salimos. No se va a llevar a todo en la leva. Yo necesito a Cipriano aquí en el boliche. Por ser usted buena moza,
A los demás me los llevo todos para el cantón. Es orden del comandante. Cuando te llamé a votar, te hiciste el remolón. Vos debés servir a los de la oposición. Vamos, pasa. Vos también. Y así sufrí ese castigo, tal vez por culpa ajena. Huyeron los más matreros y lograron escapar. Yo no quise disparar. Soy manso y no había por qué. Muy tranquilo me quedé y así me dejé agarrar. Me llevan para la frontera. Dios santo, vos tiene mujer, hijo. Soy empeñoso, diligente. No les importa. No, no salga. No quiero que te vea llorar. Muchachos, ustedes van a defender la patria de la Indiana. A los 6 meses los van a relevar y recibirán la paga del gobierno. Por sus bienes y familias, no se preocupen. Estarán cuidados y defendidos por nosotros hasta su vuelta. ¡Marcha! ¡Vamos! Saliente matucho. Con él gané un ayacucho más plata que agua bendita. Siempre el gaucho necesita un pingo para fiar el pucho. Gente guapa. ¿No llegará la baja, digo yo? ¿Cumplir? Cumplimos estar a la baja, compañero. Nos dijeron 4 años para salir de casa. 4 años. Yo ya perdí la cuenta. El gobierno necesita gente guapa. Aquí se hace lo que se manda y no lo que se quiere. Y el que se resista lo haremos pitar del fuerte. Se llevará 500 azotes. O a servir al gobierno o a ser difunto. Les espera el honroso deber de defender la frontera contra el indio. A ese moro me lo guardan para mi silla. Y consíganle otro caballo a ese hombre para que no se quede de a pie. Mm-hmm.
qué servicio. Si allí no había ni cuartel. Nos mandaba el coronel a trabajar en sus chacras y dejábamos las vacas que las llevara al infierno. Más de un año nos tuvieron en esos trabajos duros y los indios, le aseguro, entraban cuando querían. ¡Oiga, Benítez! A la orden, mi teniente. Pasando el arroyo encontré una yegua muerta. Están robando hacienda. Por mucho. ¿Por cuándo ser? Al cantón soldado. Tenían medio loco la pobreza y los ratones.
y andábamos de mugriento que al mirarlo daba horror. Le juro que era un dolor ver esos hombres, por Cristo. En mi perra vida he visto una miseria mayor. Así pasaron los meses y vino el año siguiente. Y las cosas igualmente siguieron del mismo modo. Adrede parece todo para atormentar a la gente. Yo primero sembré trigo y después hice un corral. Corté adobe para un tapial. Hice un quincho. Corté paja. La pucha que se trabaja sin que le larguen un real. No hay plaga como un fortín para que el hombre padezca. No teníamos más permiso ni otro alivio a la gauchada que salir de madrugada cuando no había indio ninguno, campo afuera a hacer boreada, desocando los reyunos. Y caíbamos al cantón con los fletes aplastados, pero a veces medio aviados con pluma y algunos cueros, que ahí nomás con el pulpero los teníamos negociados. Venga, fierro, tóquese algo. No se haga rogar, amigo. Ninguno me hable de pena. Ninguno me hable de pena, porque yo penando vivo. Y la idea se muestre altivo, aunque en el estribo esté, que suele quedarse en pie el gaucho más advertido. Junta experiencia en la vida. Junta experiencia en la vida hasta para dar y prestar. Quien la tiene que pasar entre sufrimiento y llanto, porque nada enseña tanto como el sufrir y el llorar. Llegó la paga, soldado. Soldado Domingo Guevara. Nada, pulpero habilidoso, nada le solía faltar. Ay, juna, y pa' traer tenía un buche de ñandú. La gente le dio llamar el boliche de virtud. Sargento Dimas Herrera. Sargento Leonor García. Soldado Juan Santillán. Soldado Nepomucemo Ramos. Soldado Dionisio Vila. Soldado Francisco Ríos. Muerto. Cirilo Corbalán. Desertó. Soldado Cándido Hernández. Soldado Carmen Nieves Velázquez. Cabo Rubén Osorio. Soldado Antonio Lima. Soldado Leonora Dascón. Soldado Bartolo Cisterna. Tal vez mañana acabarán de pagar. ¿Qué mañana ni otro día? La paga ya se acabó. Siempre serás animal. Yo lo he cobrado, mi teniente. Ni un real. Ni un real. Pedazo bruto. ¿Cómo querés cobrar si no has entrado a la lista?
mi protesta enseguida supo todo el comandante, diciéndome que quería averiguar bien las cosas. Llamó al cabo y al sargento y empezó la indagación. Si había venido al cantón en tal tiempo o en tal otro, y si había venido en potro, en reyuno o redomón. Y todo era alborotar al ñudo y hacer papel. Pero ¿qué iba a hacerle yo, charabón en el desierto? Más bien me daba por muerto para no verme más fundido. Y me les hacía el dormido, aunque soy medio despierto. Acá a nadie se le debe nada. Estarás en otra lista. Contesta, animal. Sí, está claro. Amigo Fierro, no me han pagado, eso pasa. Entro en todos los barullos, pero nunca en una lista. No se aflija, compañero, a mí me pasa lo mismo. Son hijos de una gran perra. Ojalá que la codicia le arruempa el saco barajo. Ni un pedazo de tabaco le dan al pobre soldado. Nos tienen como guanaco. Pero ¿qué vamos a hacer solo en este desierto? Y llegó el papolitano. Napoletano, señor. Estos gringos no son gente. Ni cristianos han de ser. Papolitano. No sé por qué manda el gobierno gringada que ni siquiera se sabe acercar a un pingo. No sé más que dar trabajo, no sirve ni para carnear. Y la pasan su merced esperando que un milico le venga a servir asado. ¡Qué diablo! Solo son buenos para vivir entre maricas. Jamás me puedo olvidar lo que esa vez me pasó. Entrando una noche yo al fortín, un enganchado que estaba medio mamado, allí me desconoció. ¿Qué víbora? ¿Qué víbora? ¡Lagarto! ¡Para lagarto será vos! El gringo me denunció igual que mis compañeros. Y sin dar razón por esto, el gringo quedó en su puesto y yo fui al estaqueadero. Thank you.
asesina, pues, conociendo que aquel mal no tiene cura, que tal vez mi sepultura, si me quedo, iba a encontrar, pensé en mandarme mudar como cosa más segura. Para mí el campo son flores desde que libre me veo. Donde me lleva el deseo, allí mi paso dirijo. Y hasta en la sombra me fijo que aún me quiero un beso. Vecino, el juez me había prometido que cuidaría a mi mujer y a mis bienes hasta mi vuelta. Y la hacienda la han vendido para pagar arrendamiento y el campo se lo sacaron. ¿Y los muchachos? Seguramente andarán con chavos de peones por ahí. La pobre mi mujer, Dios sabe cuánto sufrió. Sin duda habrá ido a buscar el pan que yo no pude darle. Adiós, amigo. Adiós. De carta de más me veía sin saber a dónde dirme. Me dijeron que era vago y entraron a perseguirme. No tenía mujer ni rancho, y además era desertor. No tenía una prenda buena ni un peso en el tirador. A mi hijo infeliz pensé volverlo a hallar, y andaba de un lado al otro sin tener ni qué pitar. Sírvase un trago. Tome. Gracias. Gente al baile. Más vaca será tu madre. Negra linda, me gusta pa' la carona. A lo blanco hizo Dios, a los mulatos San Pedro, y a los negros hizo el diablo para tizón del infierno. Sea un hombre, nunca se enoja por esto. Más porrudo será vos, gaucho rotoso. Te voy a hacer gusto.
Limpié el falcón en los pastos. Desaté mi redomón. Monté despacio y salí al tranco para el cañadón. Después supe que al final ni siquiera lo velaron. Y retobado en un cuero sin rezarle lo enterraron. Es el hijo de Fierro, es ese desertor. Tuvo suerte de encontrarse con su tía. Que Dios la tenga en su gloria. Lo quería como un hijo. Dicen que lo nombró heredero de los bienes que tenía. Escúchame, mijo. Tu padre fue a la frontera primero y se echó desertor. Tu tía te deja bienes. Es un rodeo regular y dos mazadas de ovejas. Pero vos sos menor de edad y por tus años no puedes cuidar esto. Voy a nombrarte un tutor. ¿Qué dice el tutor? Sí, señoría, muy bien. Trabajando. Trabajando, ¿eh? Yo no me debo afligir aunque el mundo se desplome. Lo que más precisa el hombre tener, según discurso, es la memoria del burro que nunca olvida dónde come. Víveres para ir tirando. Amigo del juez, y cuando quiere enojarse, vos te tenés que encoger, pues siempre bueno tiene el palenco en rascarse. Por sos pobre y te convienen mis consejos y lesiones. Yo voy donde me conviene y jamás me descarrío. Llévate el consejo mío y llenará la barriga. Buena. El que gana su comida, bueno, es que silencio coma. Maldito sea este asado para quien lo quiera comer. Hijo indigno, maldice el asado para que nadie lo coma. Yo te enseñé al viejo cochino a salivar el asado. Mi cacha.
unas miles, todas unas miles. Mira, el infierno. Ojalá, el infierno. Ahí viene el protegido, el comandante. Desde que la autoridad de la España se convirtió en el hueco el Pablo, se lleva a cualquiera por delante. Beba, cuñado. Por su hermana y por la mía no hay cuidado. ¿De qué pago será el criollo? ¿Lo andará buscando el oso? Deberá tener buen cuero, pero ande mal este toro no vale ningún carnero. Esta vez lo van a perseguir, Figuero. El hombre importancia. Encomiéndese a Dios y váyase otro pago. Monté y me encomendé a Dios rumbiando para otro pago. Que el gaucho que llaman vago no puede tener querencia. Él anda siempre huyendo, siempre pobre y perseguido. No tiene cueva ni nido, como si fuera maldito. Porque el ser gaucho, barajo, el ser gaucho es un delito. No seas sangre, no sabes trabajar. Le tengo que decir lo que estaba pensando. Pensando. A ver si cae alguien. Me encontrarían como a mí me gusta. Más prendido que un botón. Ay. ¿De quién será? ¿Es suyo? No. Es demasiado lindo. Con licencia del amigo Cruz. No tanto como usted. Buenas. Buenas, comandante. Gracias, gracias. Voy a cerrarle unos mates dulces. Tome asiento. Qué suerte que lo encontré, amigo Cruz. Necesito que vaya de chasque a una estancia. ¿Qué manda? Usted es el jefe. El de mi indio muerto. Soy su amigo, amigo Cruz. ¿Es lejos? No, medio cerca. Apenas unas horas de marcha. Usted aquí está como una mosca en la miel, ¿eh? Pero no le va a negar un favor a un amigo, ¿eh?
Pateamos sabroso y usted se larga con la fresca, ¿eh? ¿Qué dice, amigo Trufo? Tengo otra orden de comandante. Iván. Me tiene de un lado para otro como encomiende pobre. Pero bueno tener amigos como el señor comandante. Él me da la voz de amigo, pero yo no tengo fe. Ese hombre trae malicia. No le gusta que otro gallo le cacaree a su gallina. ¿Qué me quiere decir? No prendo porque sé que es criollo. Y porque es hombre valiente. Las mujeres son todas como la mula. Yo no digo que todas, pero hay algunas que a las aves que vuelan le sacan pluma. Aproveche, comandante. No había sido para el amor como guacho para la leche. Ahora me explico clarito por qué siempre me quería tan lejos. Mandaste a su distancia, otra vez a la frontera, otra vez al pueblo. No quiero matar a un viejo. No pierde. Ahí viene el hijo del juez. Es amigo del gauchaje. Para que sirvan de policía. Oiga, Trump. Lo andaba buscando. ¿No quiere engancharse? ¿Y por qué yo? ¿Recuerda? Debo una muerte. Todo se olvida, compadre, cuando hace falta valiente. ¿Y para qué, digo yo? El juez precisa soldado. Gente decente. No hay hombre para buscar desertores. No, a mí no me gusta andar con la lata en la cintura. ¿Prefiere eso? Vivir entre los matreros.
se han de morir de antojo. O sos un gaucho matrero, o mataste a un moreno y a otro en una pulpería. Mejor que no te resistas, vamos a dar cuenta. No me vengan con relación medijunto. Vean si me pueden llevar. ¿Vos lo hiciste? Yo sé manejarme. Yo también sigo mi suerte paso a paso y como puedo. Hagámosle cara fiera a los males, compañero. Ya veo que somos los dos astillas del mismo palo. Yo me voy para Indiada. Vamos juntos. Téngame confianza. No lo ha de abandonar su amigo Cruz. Thank you.
todos somos buena yunta. Según otros me contaron, en el desierto se hallan bichos de los que uno necesita. Camos, mulitas, ñanduces y quirquichos. De hambre no pereceremos. Ajá. Hasta los indios no alcanza la facultad del gobierno. Yo sé que algunos caciques amparan a los desertores. Hasta nos llaman hermanos cuando vamos por la nuestra. Allá no hay que trabajar. Vive uno como un rey. Seguro. Entre los salvajes lo vamos a pasar mejor. Ahí nos espera el desierto. Las últimas poblaciones. Antes de caer al servicio tenía familia y hacienda. Dice que ustedes quedar cautivo. Prepara Malón. Si alguno cae vivo en poder de cristiano, podrá ser cambiado por usted. Muchilla. Venga. Dice quiénes son ustedes. Hierro. Cruz. Dice cacique cuáles son fuerzas de gobierno. Muchas. Okay.
¿Cuántos son? Mucho. ¿Quiénes los mandan? ¿Cuántas armas tienes? Todas. Muy bien. De fiesta, parece. Mire, mire el volatinero. Qué bien pinta el día para estar afuera. ¿Qué dirá yo por tener una pampa para correr y un caballo que montar? Ave María Purísima. Milagro. Sobrino. ¿Sobrino? Sí, sobrino. ¿Por mi padre? Ese gaucho bandido que se llamaba Cruz y desertó a la indiada. A mi madre la perdí sin saber llorarla. Bueno, tu madre... Era hermana nuestra. Que Dios la tenga en su gloria, mi hermana Inocencia. Y perdone sus pecados. Bueno. Descansa. Sí. Descansa. Descansa. Pobre guachito mío. Pobrecito. ¡Al Rosario! Reza los artículos de la fe. Arte. Artículo. Sobrino, compórtese. Artículo. De la negra fe. Era por la extirpación de todas sus herejías. Siempre pobre, no tengo nada que guardar. Cuidaré con el juez tu vacuno y el rebaño hasta que cumpla 30 años y seas mayor de edad. Tráigame esa playera. ¿Qué habrá que hacer, digo yo, para dejar de ser pobre? Deja que caliente el horno el dueño la masijo. Yo todito me hago el sordo. El cerdo vive tan gordo y se come hasta los hijos. De esto pronto serán tabaco y hierba. Chorro que ya he corrido, ven de lejos, olfatea. ¡Viejo ladrón!
Cuando quieran enojarse, uno se debe encoger. Primer cuidado del hombre es defender el pellejo. El diablo sabe por diablo, pero más sabe por viejo. Thank you.
He servido en la frontera en un cuerpo de milicia, no por razón de justicia como sirve cualquiera. Así me gusta, carta nueva. La policía me tocó ir a pasar malos ratos por la facultad de un ñato que tanto me persiguió. Empezó mal. Envido, chico. Envido, hijo. Falta envido, digo. Quiero. 33, este gané. 33, hermano. ¿Quieres seguir, compañero? Sí, pero carta nueva. Había sido desconfiado el hombre. ¡Pulpero! Mala suerte, ¿no? Aquí dentro vas a pudrirte por jugador y bandido. Vos sos un ñato enriadista y yo sé lo que quería. La mitad es lo mismo. Vas a saber quién soy yo. Vos sos un gaucho bandido, igual que lo fue tu padre. Un traidor, un delincuente. Orgullo me da saber que fue el autor de mi día, el bravo sargento Cruz. Yo sé que Cruz, como un bravo, se ha jugado la vida por defender a un valiente. No como ustedes, cretino al caballo. Tiene sol. El mate no se permite ni se permite cantar para aliviar el dolor. Pero se guarda memoria. Yo soy el hijo de Fierro, tu padre salvó su vida. El que sabe ser buen hijo, a lo suyo se parece. ¿Dónde estarán, digo yo? Es un barquito. Yo vine en un barco. De Europa. Por mar. Ajá. Yo también vi del mar cuando trabajaba de recero por la costa. Pero de a caballo, ¿sabes? Así que dice que puede juntarse con amigos. Gracias. Traigo caballo y cuero para quedarme todo.
Hermano, no puedo creerlo. Por fin nos deja reunirnos. Tengo una mano. Ya podemos armar un toldo donde vivir. Con gusto, pero no aquí. Busquemos un sitio mejor. Estamos dejando el cuero en la estaca como zorro que cae en la trampa. ¿Qué será de mi hijo? Si falta la cabeza, los hijos se dispersan como cuentas cuando se corta un rosario. Cualquiera se limpia las manos en el que vive sin padre. De todos los bienes que Dios le ha dado al hombre, el primero es la palabra, el segundo la amistad. No viene nadie a charlarnos. ¿Quién se va a acostar aquí a ver un desamparado? Yo pronto espero salir. A un vecino propietario le mataron un boyero y a mí me lo adjudicaron. Sin perfeccionar las leyes, perfeccionan el rigor. No alcanzo a comprender por qué estamos tan privados. Aquí lamento mil veces no haber aprendido a leer. Fuera de aquí, Marevo. A usted no lo visita nadie. Bendito sea el carcelero que tiene buen corazón. Estos diablos de milicos de todos sacan partido. Apenas nos ven unidos, se limpian bien los hocicos. Criollo que cae en desgracia, tiene que sufrir, no hay caso. El gringo es de más discurso. Cuando mata se hace el loco. ¿Cuándo saldremos de aquí? Calma, calma, compañero. Yo ya empecé a encanecer. Primero vino el furor, después la melancolía. El furor, el corazón se me quiere reventar. Pero tienes razón, compañero. Solo se puede aguantar. Por fin libre. ¿Dónde andarán nuestros padres? ¿Quién sabe si están vivos? Me dijeron hace poco que mi madre se había muerto. Se fue el infeliz a un pueblo donde pasó mil miserias. Y al final fue media muerta para un hospital. Y en ese abismo de males falleció en muy poco tiempo. Yo sé defender mi plata y lo hago como el primero. ¡Ginebra, pulpero! El que ha de jugar dinero, preciso es que no sea tonte. Buena. Tuvo 10 hijos, 9 muy regulares, quizás por eso me ampare. Providencia divina, de los huevos de gallina, el 10º es el más grande. El negro es muy amoroso, aunque de esto no hace gala, nada azúcar iguala, ni a su tierna voluntad, es lo mismo que el macar, que a sus hijos bajo el ala. Hace un ensayo en un baile le mataron al mayor de los hermanos. Se anda buscando al autor y llorándolo al disjunto. Negro blanco le pinta, blanca la caro retinta. No
culpable en contra ni en favor. De los hombres el creador no hizo dos clases distintas. Si quieres vivir tranquilo, dedícate a soltería. Más si te quieres casar, con esta advertencia sea. Es muy difícil guardar prenda que otros codicean. Es un bicho la mujer. Siempre quiere al hombre guapo. El que tiene el corazón como barriga de sapo. Nos va a dar un espectáculo. Este no aguanta el sogazo. Muy poco le doy de plazo a este diablo impenitente. Ya está bajo el brazo y ha salido un tabernáculo. Thank you.
Salve María. Llena su de gracia. Thank you.
Mi mayor pena es morir entre estos indios indignos. Un pobrecito de mi hijo que da. Me tocan nada. Éramos dos en el mundo. Hermano Cruz. Lo demás es... Búsquemelo. Encuéntrenle. El fin de su paz. Resulta. Encomienda. Mi alma, Dios. No sé rezar. Te encomiendo el alma a Cruz. Te pido por este hombre que tanto sufrió.
guarda con dureza. Pero también la ha salvado. Ahora tenemos que huir. No hay que perder tiempo. Ayúdenme a enterrar a mi hijito para que Dios lo reciba. Aquí podremos descansar. Lo fresquece, le va a ser bien. Y es dulce, puede tomar. Sufrimiento. 3 años en la frontera, 2 como gaucho matrero y 5 allá entre los indios. 10 años sin ver a mi hijo. ¿Y su mujer? Nunca supe de ella. La última vez que volví, solo encontré la capera.
Aquí estará ante Cristiano. Y pronto se respondrá. El fin entre semejantes. Parece un milagro. Aquí hallaremos consuelo para poder continuar. Habremos de despedirnos. Yo me voy donde quiero, aunque me agarre el gobierno. ¿Por qué? El hijo de Cruz. También soy hijo mío. Vamos a festejar el encuentro. Aunque con vergüenza mía voy a hacer una advertencia. Siendo mi madre Inocencia, me llamaban picardía. Llevó consigo un viejo que pronto mostró la hilacha. Dejaba ver por la facha que era medio cimarrón. Un renegado muy ladrón y le llamaban Vizcacha. Y este viejo muy ladino. Una tarde. Thank you.
Mientras encuentre el compás, yo no he de quedarme atrás sin defender la parada. Y he jurado que jamás me la han de llevar probada. Tiemble y cantaremos juntos. Trasnochadas no acobardan. Los concurrentes aguardan. Y porque el tiempo no pierdan, haremos gemir las cuerdas hasta que las velas guardan. Yo no soy, señores míos. Yo no soy, señores míos, sino un pobre guitarrero. Yo doy gracias al cielo porque puedo en la ocasión toparme con un cantor que experimente este negro. Yo tiro cuando me tiran. Yo tiro cuando me tiran, cuando me aflojan, aflojo. Se ha de morir de antojo quien me convide a cantar para conocer un poco los mejores hermandad. Me gusta, negro ladino, lo que acabas de explicar. Ya te empiezo a respetar, aunque al principio hablé y te quiero preguntar lo que entendés por la ley. La ley es tela de araña. La ley es tela de araña y en mi ignorancia lo explico. No la tema el hombre rico, nunca la tema el que mate. Pues la suerte el bicho grande y sonríe a los chicos. Le suelen llamar espada. Le suelen llamar espada y el nombre le viene bien. Que gobiernan la ven, a dónde han de dar el tajo, de caña al que se haya bajo y corta sin ver a quién. Hay muchos que son doctores, hay muchos que son doctores y de su esencia no dudo. Yo soy un negro rudo y aunque de esto poco entiendo, estoy seriamente bien porque emplean la del mundo. De decirse jamás que abuse de tu paciencia y en justa correspondencia si algo querés preguntar pueden a punto pensar como ya tener mi licencia. Quiero saber y lo ignoro. Quiero saber y lo ignoro, pues en mi libro no está. Su respuesta vendrá a servirme de gobierno. ¿Para qué si en el eterno habría una cantidad? Moreno, no te dejas caer como caracho en su nido. Ya veo que sos prevenido, mas también estoy dispuesto. Veremos si te contesto y si te dan por vencido. Sol, uno el mundo, sola y única es la luna. Así han de saber que Dios no crió cantidad ninguna. El ser de todos los seres solo formó la unidad. Lo demás lo crió el hombre, después que aprendió a contar. Yo suplico a cuantos me oigan. Yo suplico a cuantos me oigan que me permitan decir. El decidirme a venir no fue solo por cantar, sino porque tengo a más otro deber que cumplir. De mi madre 10 hermanos. De mi madre 10 hermanos fueron los que así nacieron. Ya no existe el primero y más querido de todos. Murió por injusto modo en manos de un pendenciero. Si en otra ocasión fallamos,
Si en otra ocasión fallamos para que esto se complete, por mucho que los respete, cantaremos si le gusta sobre las muertes injustas que algunos hombres cometen. Primero fue la voluntaria, por persecución de juez. Los indios fueron después, y para nuevo estreno, ahora son estos morenos palibios de mi vejez. Marca la hoja de tirar, en el yugo en que se vea, yo ya no busco pelea, las contiendas no me gustan, pero ni sombras me asustan, ni bultos que se menean. ¿Qué pasa, amigo? Alero, mira, alero. Por favor. Son mi historia, me tendrán en su memoria para siempre, mi paisano.